dapat 3 bos. Kulute kepanasan kena matahari. Wes nyenyek ton. Nah ini lokasinya Mas Bro, masih pemasangan pulutnya nih. Oke, jangan lupa subscribe-nya kawan-kawan. Terima kasih yang udah subscribe. Mudah-mudahan rezekinya lancar dan sehat selalu. Monggo disimak teman-teman. Oke, kita pasang MB3-nya dulu teman-teman. Lanjut bos, sikat. Nah, monggo teman-teman dilihat. Dapat 3 bos. Kulute kepanasan kena matahari. Wes nyenyek ton. Guling. Alah sak jodoh iki. Ya. Iya, setelah kono. Jantan ini ya. Loh. Waduh, pelete anu bos, cap tikusnya ndelendeng. Tuh. Soalnya telus, gak apa-apa wis.